Lo que muchos llaman suerte, nosotros llamamos bendición. Esta es la pesquita que llevamos hasta el momento. Vean, amigos, vean qué belleza. Solo pescadito de buena calidad. Solo mamalones. Vean qué chulada. Levanta la trenzarta, tío. Vean. Ay, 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 papá. Como les digo, los que muchos llaman suerte, nosotros llamamos bendición, papá. Una belleza, ¿eh? Yo los 4 carrés por bueno. Solo calidad. Bendición de papá Dios, ¿ves? Lo voy a rayar ahí, maje. Una chulada. Ya tienen huevos, creo.